warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Samo kito hormati dan kito muliakan guru kito nan tetap di siko, yang mangaja anak-anak kito, maimami kito limo kali sahari samalam. Beliaulah kakak ambo dari Kudu Pariaman. Selanjutnya, menghormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, para pengurus pembangunan Masjid Nurul Yakin, Nurul Yakin, Muaro Ombilin Jorong Pincuran Ketek. Gadang, eh. Maaf, Alim. Gadang Pincuran, eh, Ketek. Selanjutnya kami hormati tentu sajo bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda dan pemudi urang sumando kami samo sakali. Umum sagalo kito yang telah berhadir di Masjid Nurul Yakin Ombilin malam kini. Partamo sakali, Bapak Ibu, ingin rasonyo ambo basamo-samo dengan kito di siko untuk basyukur kapado Allah. Karano malam kini, berkat rahmat dan karunia Allah, kito masih bisa bernapas, masih bisa kito hiup oksigen, masih kito punyo hayat diberikan oleh Allah. Andai kato kini, Pak, ndak dihidupkan oleh Allah, kito ndak bertemu, kaum muslimin. Baa raso ibu ni iduik jo awak se lai? Tuan yang ibunyo. Tu mangko disuruah dek ketua di kamuko. Lai iduik jo lai, Bu? Lai nampak ambo dek Ibu? Lai bara nampak dek Ibu? Ciek nampak duo? Nan aniang ko je bako buto. Baik. Nyo dulu angkau lah nampak, awalnyo ngaji, wah, nyo pe caliak, nampak awalnyo. Dulu kawan tu. Nah, caliak pe-nyo, caliak WA lah, YouTube lah, Facebook lah. Lah, Bapak Ibu, biarlah di siko lai konsentrasi sajo. Untuk itu, mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita berselawat kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu, kaum muslimin, induk-induk dunsanak ambo yang hadir. Diawali malam kini kaji kito dengan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Ah, kecek Tuhan awak tu dunsanak. Wahai sagalo urang Umbilin, nan lah tibo di musajik Nurul Yakin malam kini. Kato Allah, jangan kamu tatutuik ka Tuhan. La tulhikum. Gara-gara urusan harato kamu, urusan anak-anakmu. Demikian itu adalah orang-orang yang sangat marugi. Kenapo ibu-ibu, apak-apak dikatokan Allah barugi? Karano zaman kini, nan maambek wak mangana Tuhan tu memang harato. Memang dunia ini disiapkan oleh Allah dan dipergunakan oleh iblis untuk manyasekkan hamba-hamba Allah. Kadang-kadang kito dunsanak terlena, ndak takana lai dunsanak iduik ka batuka jo mati. Ndak takana lai doh cek awak dunia ko ka salamo e jo. Lah taduah lo jajak jam 8 tadi. Ambo tibo tadi, Bapak Ibu, target ambo sumbayang Isya siko, memang Isya ambo siko. Tapi tasiang nan maundang ndak takana dek ambo lai doh. Sia telepon ambo ajo? Iyo. Ungku Malin. Ketua, oh, ketua maundang. Ah, ketua lah, labiah 20 hari awak diundang. Waktu tu ambo di Aceh tu, waktu tu. Target awak siko solat. Ambo, Bapak Ibu, dari Pariaman tu kamari labiah 80 kilo gati. Kami barangkek tadi sudah asar. Iyo lah, agak lalu istilah asar, yo, jam 5. Tibo siko ari jam 8. Kalau dipikir-pikir, urang siko kalau barangkek jak jam 5 tadi ka masajik, lah ponuah sampai kalua. Tadi ketua manelepon ambo, lah ado masajik dah. Jam 5.30 tadi lah telepon, eh. Lima, sadiang bajalan, gitu. Ambo jalan-jalan rumah, udah. Kan ndak salah tu. Kan iyo bajalan tu. Nyo manelepon oleh micuah tu. Sadiang di ma tu, sadiang bajalan. Lah bajalan, iyo bana lah bajalan, ambo dek lewat jalan tu. Nah, tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, walaupun salamo itu bana ujan, ndak manyurutkan minat kito ka masajik. Lah, jadi kini kito kaji, Bapak Ibu. Ado kito kaji kini ko, jan sampai lupo Tuhan. Jan sampai lupo iduik ka batuka jo mati. Kini kito di akhir zaman, Bapak Ibu. Agamo sangaik tipis kini, Pak. Agamo kini tingga merek je lai, Pak. Kecewa ado juo urang dalam sumbayang tu takana Tuhan, eh. Parasai ne takana dalam sumbayang deh, Pak. Tanyolah diri anda masing-masing. Shalli fardhal subuhi rak'ataini, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak ado eh Tuhan takana ado. Tanyo diri anda masing-masing. Nan takana parasaian, harato, pitih wak di urang, minantu, salaki wak gai. Lai ado wak balaki, Ibu? Basuami lah. Lai ado takana-kana, takona, siko takana ka masajik. Takona. Lai takona dek wak suami awak dalam sumbayang? Lai. Anak awak lai takona? Lai. Harato lai takana? Lai. Takana surang lai ko. Nan indak takana tu apo? Nan indak takana tu Tuhan. Aduh, ni galak aneh. Mandapek galak agak ya. Hah? Taraso deh, Pak. Apo lah taraso deh, Pak? Ni gadang sudah. Iyo, Pak. Ini tidak bisa kita pungkiri. 90% orang sholat tidak bisa ingat Allah. Problemnya apa? Problemnya tadayo. Tadayo dek harato, tadayo dek anak, tadayo dek pangkek, tadayo dek urusan dunia, sampai-sampai masuak ka hati dan ka kapalo ko mamolie baisi dunia. Mako payah mangaluanyo tu, Pak. Kalau sumbayang tu bakaluan isi utak ko sado ini dulu, bakaluan isi ati ko. Allah je ciek dalam ini, baru salasai. Awak itu nak amuah ko. Sila sumbayang Allahu Akbar tu nah, bapacu tu. Sampai kalau ubilih takana, sekarang dulu ubilih banyak. Di Ombilin ko terkenal kalau ubilih namanya. Di bawah tu, di Spalian tu, Pak, di mana tu? Palinggahan. Palinggahan, sama Palinggahan tu nah. Makan rumah Haji tu mah, ya, dia lu ubilih, lama ubilih. Dipangek tu lah, lama ubilih tu. Bilih ndak ubilih. Dimakan ubilih ko dah, Mak. Awak dimakan tu kuih aja. Kalau inyo dimakan dek ayo. Ah, ko Ombilin tu, Mak. Kenal dengan penghasilan singkarai itu lewat bilih. Ah, banyak nampak di tu, tapi lagu tu lah kariang dijual dah. Ah, mungkin lah kariang tu lah lamo kecil dah. Lah agak 5 tahun kan, 4 tahun yang. Iyo, itu lo kasar sih, kau dah ada kan. Ah, iko nan mambuek cabang. Iko nan kapalo awak nan dibawo dek dunia ko, Pak. Dibawo dek dunia tu kapalo awak, sahinggo indak ado untuak dalam hati awak tu sadikit untuak Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak untuak dunia. Mako diingatkan dek Allah, "La tulhikum amwalukum wa la auladukum an zikrillah." Jangan kamu talampau, jangan kamu tadayo, jangan kamu takicuah di nan tarang. Kecek awak arato ko yo bana, kiro indak bagai doh, Bu. Kecek awak anak ko yo bana, kiro indak bagai lah doh, Bu. Kecek awak kok kayo sanang awak, kiro lah kayo tambah susahnyo, Bu. Cek awak kok bapangkek awak tambah lamak iduik, indak ado gai doh, Bu. Nan sanang tu baa tu, Bu? Nan sanang tu bilo lai takana Tuhan, tu yo sanang. Kiro nan dapek dek awak sarolah tu mambuek lupo ka Tuhan je. Banyak arato, mayoritas 80% urang sibuk mauruih arato. Ka musajik bakirimnyo je lai. Urang muluik, kirimnyo den 20 ribu lah. Sasak bana kini ko pitih ka tibo lo. Kadang jo sumbayang-sumbayang lari tu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Yo lari lai. Ko ungku batasabiah, subhanallah 33 kali. Ado siko tu, Bu? Alhamdulillah 33 kali lo, ado lo tu. Allahu Akbar bara? 33 kali, la ilaha illallah sakiro-kiro ka 100. Ah, sia nan namuah jalan ko, dak bara urang amuah lai, Bu. Ndak picayo, survei bisuak Jumaik siko. Survei lah, sudah Jumaik tu, assalamualaikum, bara sah nan lari tu, Pak. Kadang di balakang imam duduak e lari lo kalua. Nyo ka masuak sarugo lo rencana e, Pak. Ado-ado je kaco, ka masuak sarugo anak ambo iko. Barati masuak sarugo anak ambo e. Oh, imam, imam je nan lai malaporan ka Tuhan, ko, lai batasbih, lai batahlil, lai batahmid, lai batazkir, lai berzikir, lai batamam la ilaha illallah. Awak imam indak labai indak apo tido, sudah sumbayang tu lari be lah. Ah, ko contoh surang, ka manarimo hadiah di lua tu. Iyo tu. Ah, ado janjian di lua mah, eh. Ado nan ka ditarimo di lua. Ado nan ka diambiak di lua. Cek lai, ado lo nan paralu dek cek lai pado Tuhan. Ko nan ka ditinggal ko doa imam, Pak. Imam ka badoa, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Amin." Awak lari. Beko imam minta razaki, kan? Beko imam minta salamaik dunia akhirat, kan? Awak lari kalua. Buluih awak, Pak. Nah, ini namonyo tadayo. Tadayo dek dunia, sampai-sampai mereka tukari dunia dengan akhirat. Fama rabihat tijaratuhum. Disangko lago galeh lai ka balabo, kironyo pokok bana nan tamakan. Kecek awak kok lai ka bauntuang, kecek awak kok lai ka dapek pahalo, kecek awak kok lai ka masuak sarugo, kiro e semuanya sirna. Kenapa sirna semuanya? Anda salah. Anda telah berhasil menggaet dunia. Anda telah berhasil membuat rumah mewah, lah berhasil membuat orang beli oto lancar, lah berhasil manyekolah anak, tapi Anda belum berhasil maingek la ilaha. Tu kaji lelehan. Kalau ambo caliak iko kan tu, kan, ndak ka lamo lai ko tu. Iyo, Mak, jan mangilo ka ambo, Mak. Mamak lah barao ko, Mak, ini. Alah 60, Mak. Bara? 27. 67 tahun tu patuik lah mati deh tu. Iyo, kalau manuruik sunnah gitu lah, kan umur Nabi bara? 63. Mamak ambo lah 67 ah. Lah barapiak tu, Mak? Mati lah lai. Astagfirullah, Rabbul baraya. Astagfirullah minal khataya. Kalau lai takana dek awak umua wai. Kalau ambo kini lah umua 42. 42 tu kalau ambo baumua 63 kan ndak bara lai tu doh. Kalau seandainyo umua ambo 42, yo bisuak mati. Kalau umua Tuanku Madaro Sati Muhammad Arif ko 100, baa Tuanku? Tingga 58 lai. Banyak bonus tu. Banyak bonus itu. Bonusnyo lah jetong pulo, ye. Asiang je dia. Tambah aja dia jetong. Iyo tu, memang urang intelektual tinggi tu. Urang 63 jo 100 je tu, tu banyak bonus. Bonus tu tak ada, tambah, eh. Lai bauntuang galeh, Mak, ya. Ha, lai balapo galeh. Nah, kalau diprediksi, kalau zaman kini rato-rato umua urang 70, 80 lah agak payah, apolagi 90, apolagi 100, Mak. Lah susah. Jadi prediksi awak kini 70-an. 60 sampai 70 tu angka kematian tertinggi. Dari umua 60 sampai 70-an. Tu tertinggi kematian. Apolagi panyakik kini lah banyak macam, Pak. Kalau lah batambah lah panyakik, ciek lai patang ko tadanga panyakik, anu, panyakik ndak tahu dibaun. Corona namonyo, guys, ya. Alah. Kalau iko model, kalau saketek ko nyo lai bapak-bapak, ibu-ibu, waktu yang singkat ini kita akan berangkat ke rahmatullah. Apo yang kita bawa pulang? Kalau seandainyo tingga 20 tahun itu nyo, Mak. Amak 20 tahun itu lah kuaik nah, Mak, tu, Mak. 20 tahun itu lah, anu, lah abih gigi, Mak, sudah, Mak. Lah pasuak gigi palasu lah, Mak. Cubolah dietong 20 tahun di umua mamak ambo tu. 20 tahun lai. Mak, iyo lo galak-galak je, Mak. Ah, iyo, iyo lo je urang digalak. 20 tahun lai. Tahun, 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 19 tahun, bara lai tingga lai. Sagalo urang nan manyimak mangarti, nan indak manyimak ndak tantu deh. Umua mamak ko 20 tahun lai. Dipakai tahun, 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 19 tahun dari 20, bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai sanak? Sadatiak ka pulang, Bapak Ibu, sadatiak ka pai, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako manunggu anda. Jan murah-murah urang mati, awak mati lo. Kini kan banyak urang tu, Pak. Urang mati lo, eh. Sumbayang ndak ado, ka surau ndak ado, ka masajik ndak sato, sadakah sampilik kariang. Ah, inyo lah mati dulu. Di bawah umur di masajik tu, si muleke, innalillahi. Dagek-dagek, subuah rajiun. Labai pulang ka rahmatullah. Ajo, amin. Alah, ilaha illallah. Awak tacengang je. Ka jamaik ajo nan maningga tu ndak pernah sobok. Sumbayang limo kali samalam ndak pernah lo sobok, Pak. Di Jumaik ndak pernah lo sobok. Maulud Nabi urang ndak lo pernah nampak doh. Baco Quran ndak lo pernah tadanga doh. Basadakah ndak sakali alah juo doh. Amak ko inyo lo nan mati dulu. Mangamai santan ajo deh, mangamai. Nah, kalau kita pikir-pikir, Bapak Ibu yang berhormati, pulang kampung, mati tu bahaso awak e, pulang kampung. Kalau kito ka pulang kampung, tantu bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Ka pulang kampung namonyo. Ado buah tangan awak. Cubolah caliak dulu sanak. Kalau pulang urang di Medan, apo buah tangan e? Salah. Kalau pulang di Padang, a dibawa? Lingkuang. Kalau pulang di Pekanbaru, a dibawa? Nah, neh, kalau pulang awak di Jakarta, a dibawa? Odol. Kalau pulang di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Lamang, kawan. Ah, iyolah. Alamak. Alamak pari aja. Lah habih wakatu ko dah. Yo, kok tibo jam 8 tadi, kini kiro jam 9 tu lah habih wakatu. Lah, mari Bapak Ibu kita perhatikan apo-apo yang harus kita siapkan. Yang pertama sekali Bapak Ibu, kalau kita hidup di dunia, yang sangat penting itu nyo mengetahui memanajemen hidup dengan baik. Jan sampai waktu kito habis untuk dunia. Jan sampai waktu kito habis untuk harta. Jan sampai habis untuk berleha-leha. Sementara kehidupan yang akan kito tuju tu kehidupan yang abadi, Pak. Akhirat tu salamo-lamo e. Tantu di urang siko salamo-lamo e tu. Selama-lamanya akhirat. Di dunia samantaronyo, Bu. Cubolah kito prediksi, Bu. Kito bayangan. Di dunia 70 sampai 80 tahun paling banyak, 90 paling banyak. Di dalam wakatu 80 tahun ko kito akan mancari bekal untuak salamo-lamo e. Baa caro manyabuik nanti, ya. Kito butuh nanti biaya salamo-lamo e. Samantaro untuak mancari butuh ko, mancari biaya ko hanyo 80 tahun nyo. Ka dipaguno salamo-lamo e nanti, Pak. Ka dipagunokan tak pernah hentinya. Masuk kito kubur, setelah itu transit kito di kubur sabanta, Pak, manunggu hari kiamat. Setelah transit di kubur, setelah hari kiamat, kito masuk ke yaumil mahsyar. Itu nanti digocah oleh iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha. Itu kiamat itu dah. Apabila telah digocahkan orang, apabila telah diguncangkan orang alam ini, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Wa akhrajatil ardu asqalaha, dan mangaluakanlah sagalo isi bumi wakatu itu, Pak. Sagalo nan dalam bumi, tamasuak awak nan dalam bumi, dihampunkan dek nanti, Pak. Ah, kata manusia, wa qalal insanu ma laha. Dan berkata mereka, "Apa ini hari apa ini, ya Allah?" Ini hari kiamat. Hari kiamat semuanya diguncang. Gunuang tabang, Bapak Ibu, matohari hancur, bintang balantak, Bapak Ibu, semua jagat raya ini berantakan. Ah, lah bisa lah, eh? Kecek Tuhan, ah, manyo Firaun. Karun mana? Karun? Abu Jahia nan karengkang tu mana Abu Jahia? Nan mangecek inyo jadi Tuhan, si Karun tu, si Firaun tu mana dia? Ke sini. Pada hari ini, tidak ada sesuatu pun yang bergetar, tidak ada yang bergerak, tidak ada yang berbuat, tidak ada yang ada, kecuali hanya la ilaha illallah. Oh, dah tu babangkik dah. Transit kito di kubur tu babangkik lah. Berbangkit tu nanti di ma awak bakubur, Pak. Amak bakubur nanti misalnyo di dakek masajik ko, misalnyo mana? Ah, siko mak nanti tumbuah, tongko cindawan tumbuah. Mak, di ma kubur tu, Mak, mandok-mandok je, Pak, buah. Mak ka bakubur nanti. Mandok, mandok masih tunggal. Bangai tu. Di ma mak ka bakubur, mak lampia lo, Pak. Ah, di ma di kubur urang tingga samo, ya. Ah, iya. Dah awak nak miliah dah. Ah, dah barangkik, dibangkit kita semuanya. Setelah kita berbangkit, kita berbondong-bondong nanti menuju timbangan. Qadi Rabbul Alamin. Qadi Rabbul Alamin itu terletak nanti di dakek Ka'bah tu bana. Qadi Rabbul Alamin itu timbangan keputusan Allah Subhanahu wa Taala nanti. Talatak di sampiang Ka'bah. Ka'bah tu ancua nanti, Ibu. Ah, ditimbang lah. Nimbau amak patamo lah, Mak. Oh, galak ni urang pulo. Timbang. Amak ko salamo di ateh dunia, ndak do na banyak mancaliak HP ko doh. Ah, ndak bagana doso ko doh. Nyo di HP ko kini sumber doso lai ko. Nyo lah baru dibukak Android tu, pokoknyo dibukak YouTube. Ndak Abdul Somad kalua doh, ndak Wiloni kalua doh, ndak Muhammad Arif kalua, ndak kalua dulu film mesum. Cubolah kandak awak. Di adiak-adiak pemuda, hati-hati anda. Anda sedang didoktrin kini ko. Hati awak, utak awak sedang diputa dek media kini ko, kapado media yang anyia-anyia. Susah mancari urang bajilbab di YouTube ni, Pak. Susah mancaliak urang, anu, Pak. Nan basobok yaitunyo di YouTube tu nyo mesum. Berita-berita yang sangat mengerikan. Konsepnyo, Pak, di dunia ko, bilo dicaliak awak pingin. Tu jadi, eh. Tu mako di zaman Pak Harto dulu ndak buliah dicaliakan ka urang apo nan buruak-buruak, Pak. Dicaliakan ka urang waktu Pak Harto dulu nan elok-elok sajonyo. Negara dikunjungi, ah, tu dicaliak tu. Oh, Pak Harto meresmikan jembatan, dicaliak tu. Kalau kini ndak, yang buruak-buruak yang dicaliak. Sehingga urang pabilo mancaliak HP, ingkin je panganai tu. Ndak ado, eh, babaliak samo jo. Ancak lo nan dalam kapalo itu ampia samo jo dalam HP tu. Ah, Pak ko ndak bagano doh ko caliak HP. Ah, ndak bagano doso Pak, Mak, Mak, Mak. Ah, doso Mak agak sangenek saketek je ko. Ditimbang doso Mak ko. Dapek doso jo pahalo dinyo, doso pahalo dapek 100 ton deh. Banyak pahalo. Dapek doso 100 saon. Ha, banyak saon. Balabiah doso Mak saon, Mak. Ah, masuak juo Mak ka narako sudah. Alah ka masuak ka narako, ah, kecek Rasulullah, eh. Malaikat tukang timbang, iya. Ini orang kan orang mambilian, betul. Ini jamaah Masjid Nurul Yakin, benar. Loh, kenapa masuk narako? Inyo doso banyak sangenek Muhammad daripado pahalo, eh. Oh, dah itu dah. Timbang dia. Iya, timbang. Nah, iyo katimbang baliak, Nabi lah bajanji akan mambari syafaat umat. Mako ditambah dek Nabi, yaitunyo timbangan baliau yang doso tadi, dimasuakan yaitunyo sorban ka tampek pahalo. Akhirnyo barek. Caliak tu kayak apo nan barek ka suok tu, ah. Alah barek pahalo mak ko mah. Alah lah, surgo, surgo. Ha, masuak surgo sudah, eh. Tadi surgo, surgo, kayak sudah. Kunci dapek dah, Mak, kunci, eh. Ndak, Mak, kalau dapek sampai itu dak perlu kunci-kunci kali, Mak. Oh, kunci sarugo tu bukan sajo, Mak. Hanya urang manjua gini, Mak. Ah, nan dapek sampai tu, ah, pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang ditolong oleh Rasulullah tu, ko? Orang yang mencintai Rasulullah. Siapa yang mencintai Rasulullah tu, ko? Orang yang mencintai sahabat. Siapa yang mencintai sahabat tu, ko? Orang yang mencintai tabi'in. Siapa yang mencintai tabi'in tu, ko? Orang yang mencintai ulama. Siapa yang mencintai ulamanya, maka dia mencintai Rasulnya. "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Barang siapa mencintai sunnahku, mencintai ulamaku, mencintai pekerjaanku, mereka itu cinta kepadaku. Dan siapa yang cinta kepadaku, mereka itu bersamaku di surga. Ko tanyo, Bu, lai sayang awak ka Nabi? Tok baduo menyo, lai sayang awak ka Nabi? Awak lo diarik, eh, Bu. Iyo tu terus terang aja kajinyo. Kalau awak cinto ka Nabi, lai pernah sebut Nabi indak. Sia nan basobok awak tu? Al ulama warasatul anbiya, ulama pimpinan agama kita. Ado lo mangko nan banci ka ulama, Pak? Mak. Mancaliak ungku tu, yo bana padiah ati aja. Apolagi ungku tu nampak dari tingga di surau, ungku tu abang tadi, Allahu Akbar. Bara gaji ungku tu siko tu, gaji ungku di Cikarang ni. Ko bahayo, Pak. Ulama sabanarnyo ndak pernah minta upah. Ungku pakiah labai ndak ado minta upah. Cuma awak punyo raso jo pareso. Ba kiro-kiro ibu, kalau ambo tingga di siko, ah, ndak ado urang magiah makan, pokoknyo ambo, li gati ibu, li talok dek ambo tingga siko, Bu? Ndak kena, ambo dari Pariaman. Minyak oto ambo ndak ado. Sopir ambo ndak ado. Oto ambo ndak ado. Lai bisa ambo tibo siko, Bu? Lai bisa ambo tibo siko ndak ado minyak oto ambo tu? Ado tuangku mintak minyak oto ka awak? Tanyo ka awak. Ado mintak minyak oto ka? Oh, ko awak kengken juo, ko sopir ko juo sekian ko, oto sekian ko, ceter oto sekian ko. Ado basabuik? Ndak. Tapi awak urang Minang punyo raso jo pare. Ndak boleh diagiah-agiah, beko ndak boleh, Pak. Cubolah beko ndak agiah, ko ndak sagan awak. Nah, iyo ndak mangarati. Mangarati ajo, ndak. Awak pakai manyo sopir, awak pakai minyak, pakai oto, ada. Itu tu lah, sangkan. Yo, baik, udah ulak kampuang tu. Iyo, kadang iyo lo dek mamak, ndak paham dek. Ndak mambaco koran dek kini dek. Ah, tu, nanti ini ulama, Bapak Ibu. Besar ulama dek kito, makmur ulama dek kito. Kito yang marasokan. Jan sampai Bapak Ibu yo, beko kacak langan lah balangan, kacak batih babatih, awak lah sendu kacik urang, ungku pakiah ko dilemeh. Ah, ungku eh, ah, pakiah eh. Hati-hati, Ibu. Orang yang benci ulama, benci agama. Benci agama, benci Rasulullah. Benci Rasulullah, benci Allah. Kalau Anda benci ulama, Anda dimarah oleh Allah Ta'ala. Cubo ka Habib Rizieq jo Habib Bihar tu kai-kai ceramah urang tu. Nyo Habibullah taraso dinyo. Yo, awak dak lo mangecek dinyo, kasian lah, dak tahu lo tu lo. Tapi kalau keturunan darah ni ranji jo nampak kan. Memang yo ado jalur kapado Siti Fatimah, Fatimah Zahra. Nah, jadi ingek-ingek Bapak Ibu yo, bahwa bersinarnyo agama di bumi pertiwi ini, bahwa merebut kemerdekaan pertiwi ini, 98 persen, Pak, ulama berjuang, Pak. Darah ulama Sumatera Barat, darah ulama di Jawa, di Sulawesi, di mana saja, pejuang kemerdekaan itu berdarah Muslim 89 persen labiah. Kalau ado urang Kristen pejuang cicik ndak bala, Pak. Ah, kini negara kito manangis, Pak. Agamo diobrak-abrik kini, Pak. Ambo di Makkah sampai kini ambo caliak, Pak, ado juo urang sumbayang ni, Pak. Bajarak jo sumbayang ni, Pak. Cek awak sah sumbayang bajarak tu, Pak. Baru dapek ngomong, sumbayang berjamaah tu bajarak, syarat sah berjamaah tu saf rapat dan luruih, luruih siko luruih. Apo siko dah? Luruh. Oi. Luruih ni urangnyo. Luruh siko. Luruh. Luruih, ah, samo biaso. Oh, alasan pandemi tu engkau manular. Kalau manular, alah sakik lah, mati masalah. Kini ndak bisa publik dikicuah, Pak. Publik lah bapangalaman. Dulu nyolong-nyolong kalua kaba, kalau dapek dek corona ko dak ado ubek doh. Nyolong-nyolong kalua, manular asa basingguang. Kalau lah matilah urang ko sadolah kalau iyo bana itu. Kini publik lah tahu bahwa corona itu penyakit biasa. Cuma tinggal tunggu, kini tinggal mematuhi peraturan pemerintah. Apa itu? Vaksin. Lah vaksin ya. Vaksin lah. Gratis. Ndak bayar. Tunggu lah vaksin. Alun, ambo dulu vaksin. Ambo dak lamo disuntik-suntik. Awak suntik, terakhir basuntik wakatu tu tahun bara? Tamaik SD 85 dah salah. Ah, tu yo basuntik tigo kali tu, Pak. Sabab awak ka bakarek namonyo. Masa bagini tu suntik. Apo bahaso siko bakarek, basunaik tu siko apo? Sunat Rasul ya? Ah, tu sampai kini lo ado suntik. Awak pandai main awak laki ko disuntik-suntik, ado pokoknyo. Ah, bukan awak malawan pemerintah, ndak. Cuma berjuang jo lah, bagi kecek buya di surau. Kalau ndak bisa diilakan tu baa lai. Ah, tu bahaso buya surau. Kalau lah ndak bisa diilakan lai, tu ka baa pulo lai lah, darurat tu, Mak Len. Tapi kalau bisa diilakan, diilakan juo lah, kecek ah mukasuik guru tu. Mungkin ado nan ndak rancak dalam pas itu mungkin. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kita kembali ke permasalahan kita tadi, bahwa Rasulullah, bahwa ulama, bahwa agama dasarnya harus cinta. Kalau orang cinta kepada ulama, kalau orang cinta kepada Rasulullah, kalau cinta agama, insya Allah urusan agama akan enak di dunia, Bapak, di kampuang Bapak. Tapi kalau lah banci mancaliak ulama, kalau lah banci mancaliak pakiah, lalu pakiah, "Assalamualaikum." Mau lo kiah, mamintak-mintak sukaro jo. Siko ko ado lo pakiah dari kampuang awak dulu. Pakiah dari ma ko lah, dari Padang Mageh. Mageh, pek buya, anu, luar, eh. Ba, ma, mai, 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 mama, kalau tibo urang pakiah, ya, buah mamagiah. Iyo bana lah ko. Ambo ragu se mau mancaliak. Babaliak lo tekong dak? Yo tekong ko babaliak nyo sabanyak tu jo, Pak. Bababek lo kalau rantang tu. Dibaliak nyo sakaruik isi. Ba, ma, sakaliang. Sayang isinyo, Pak, kalau dibalian. Lah, oh, tinggalkan itu. Waktu kita sangat terjepit, Bapak Ibu, kita tinggal waktu 20 menit lagi. Cubo kita caliak aja. Jadi tema awak kini apo tu? Tema jak rasa tadi mau sampai, jangan sampai tertutup Allah. Jan sampai tingga agamo, jan sampai diremehkan masalah agama gara-gara urusan anakmu, gara-gara urusan duniamu. Kalau dunia lah mayoritas dipakai kini ko, semua manusia hubud dunia, ingin mobil mewah, ingin rumah mewah, ingin istri cantik, ingin pendidikan tinggi, ingin pangkat dan jabatan. Semua itu, ambo katakan, akan membuat anda lupo sama Allah Subhanahu wa Taala kalau anda pandai. Kalau pandai, Bu, makin kayo, makin dakek jo Allah. Kenapa tu? Baru se baru dilabian razaki dek Tuhan, takana dinyo, ini adalah rezeki dari Allah. Dengan barazaki, takana Allah. Dengan sakik, takana Allah. Dengan miskin, takana Allah. Jan tabaliak. Baru se mulai baru apo itu sakik. Ah, kato hati e, ha, ko mungkin aden lah dikarajoan urang. Sia lo nan ka mangarajoan. Ah, pai sakali ka dukun tu kano tu, sabaliak tu. Diambiak aia, ndak minum lah. Ayolah, cadiak bana urang siko. Diambiak aia tu ditawa. Bismillahirrahmanirrahim. Atawa engko alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tu ndak baa ubek tu, Pak. Ko nan bahayo, nan maambiak limau di layang. Ah, tu balenong limau tu lah bagi. Dek limau ka balenong, wah. Bahayo jo. Bahayo, eh. Yo balenong bantuaknyo. Gak kareh, mah. Layang je, leh. Manungkui limau. Wah, malawan, eh. Awak dek gilo, dek awak tele, dek awak andia picayo lo tu. Limau dilayang dalam aia tu yo balenong, eh. Cubo ndak dalam aia siko je ko balenong ko. Tuangku baa sabananyo tu, kudo picayo ka dukun. Ambo bukan ndak masalah picayo ka dukun. Permasalahannyo baubek tu kama-kama buliah, ka dukun lah baubek lah, ka doktor baubek lah, ka ungku baubek lah, ka ulama minta tawa, silakan. Tapi yang salah tu beko taraso dek itu beko. Tatuduah urang lai. Nah, sia mangarajoan awak kiro-kiro jo. Kalau ambo caliak dalam pancaliakan limau, ah, ko ndak jauah bana lenggang dari katiak tu. Kalau lenggang dari katiak tu ndak jauah tu. Tantu awak baru sanak ka deso tu, ah. Oh. Baa ciri-ciri tu, kon? Ciri-ciri urang ko tinggi-tinggi kuniang. Tinggi-tinggi kuniang, kiro e takana dek. Nan tinggi-tinggi kuniang tu minantu e sorang tu, Pak. Langsuang sakali manggaregak, Pak. Baru, Pak. Bagindo, urang kalau di Piaman, bagindo ka minantu e. Kalau siko masih ka minantu, Bamalin. Pak Sultan e, Sultan Bagindo Sidi samo lah. Sultan! Apo kaba, Mak? Takana di awak, baa kok awak nan Sultan karajoan. Tu marabo laki, minantu tu. Karano amak nan karajoan, amak lah tuo je. Caro bini nan karajoan lai. Astagfirullah. Lah barabih bacakak lah manusia nak. Ada apa ini ko? Ada syirik di sini. Ado taraso nan manyakikan lain daripado la ilaha. Padahal kito lah bakaji di siko, aku sakik disakikkan Allah, aku kayo dikayokan Allah, aku tagak ditagakkan Allah, aku rukuak dirukuakkan Allah, aku sujud disujudkan. Lah mangaji awak mah. Mata tadi kayak satari kaji awak siko mah. Lah jaleh dek awak, bakudaraik, bairadaik, basamiak, babasir, bakalam. Ndak ado nan bakudaraik ciek lai di dunia ko, Pak, kacuali Allah. Ndak ado nan manggarik di dunia ko, Pak, kacuali kudaraik Allah. Ndak ado yang bakandak kacuali iradat Allah. Ndak ado nan mandanga kacuali samiak Allah. Ndak ado yang bakato kacuali Allah, kalam Allah. Lah duduak kaji awak tu baliak timbang apa? Kenapo bisa siriak awak? Baru je saketek kadai ndak tajua lah dianiayo urang lo. Ndak jua bali den lo, sajak senu manggaleh lah dianiayo lo kadai den ko. Lah bacakak jo tak ado urang den. Anyo nan babahayo, nanyo lai sato lo mangaji jo ungku, lai diulang lo kaji, lai yakin lo kato e. Tapi baru sakik takana sakali urang lain. Ndak takana dinyo doh. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kahandak Allah, kahandak Allah, perbuatan Allah tu terjadi di ateh sagalo kahandak. Indak buliah sulanda padi, sulanda bila nan babuku, di bala Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Sagalo nan tasuo ditakadiakan Tuhan jak dahulu, Pak. Kalau awak punyo kaji, sabananyo apo pun nan tasuo di ateh dunia ini bisa mambuek kito ingek ka Allah. Sabananyo apo pun nan tasuo bisa mambuek kito marajuk maingek Allah, rujuak kapado Allah. Sakik mambuek mangana Allah, kayo mambuek takana Allah, miskin buek mangana Allah, babarua dengan istri mambuek mangana Allah, bacarai juo mambuek kito takana kapado Allah. Kalau dipagunoan kaji nan disampaikan dek guru Bapak Ibu, bahwa la fa'ilun illallah, bahwa indak ado yang bapikir, indak ado yang bakaraja, indak ado yang berbuat, indak ado yang terjadi kecuali kodrat dan iradat la ilaha. Si tawas ingin dalam hiduik, Pak. Kama jo malangkah dari apa, tapi jo Allah. Kama jo bueklah, karajolah, turuiklah, a nan takana dek awak. Tapi hati-hati, di dalam dado awak ndak ado yang lain kecuali hanyo Allah. Baru bacamin taruih, Pak. Jaleh dek awak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Ambo jan bangih-bangih ka ambo, Bapak. Kalau iko ambo jamin, ndak ado nan ka lamo gai umua awak. Ah, bantuak e. Awak mudo lai ko, walaupun mudo nah. Lun tantu lai, Pak. Kadang nan mudo tu putuih dulu. Iyo, awak mudo lai, Pak. Takapua. Dilantak ajo tu. Digiliang ajo musuh. Ting. Andai lah tuo, ah. Manga ka diliang oto di rumah nyo, awak ko diliang oto, dah Honda, urang gadang mudo-mudo, ah. Kajang-kajang, lapiah di oto. Kecek awak umua ka panjang tu, kiro indak. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun balaki. Jan kecewa, sanang-sanang je di dunia ko. Jadi ko lai ka panjang umua, kironyo jadi ndak ado mati. Lun babini lah mati tu. Ha, hati-hati tu. Lah, itu yang pertama yang harus kita ingat, Bapak Ibu, ya. Jangan sampai tertutup Anda kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nan kaduo apo jadi, Pak? Nan kaduo, apabilo kito lah memprioritaskan diri kito untuk Allah, lah mambuang kasanangan maambek kapado Allah, apo tingga itu? Isi waktu dengan ibadah. Ibadah ko artinyo bakarajo jo Tuhan. Baibadah itu mangato bakarajo jo Allah. Patuik sumbayang, sumbayang. Patuik puaso, puaso. Patuik bazakaik, bazakaik. Patuik naiak haji, naiak haji. Patuik baziarah. Lah pai baziarah ka Ulakan ka baa patang ko? Satangah lah, baa ko? Sabagian lah, sabagian alun. Ha, bisuak pai lai. Bisuak Rabu bisuak. Kok ndak Satu, sapa Angku Saliah. Nyo banyak nyo tigo sapa mah, sapa gadang, sapa ketek, tu sapa Angku Saliah je. Kalau Saliah, Satu tu lah. Ha, oh, kini ndak ado lai ko. Awak lah no corona kini, ndak ado ciek alah lai doh ko. Sapa indak, sumbayang indak, samacam indak. Lah bului sado alah nyo lai. Anda rugi. Kito rugi tu sanak. Dunia darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia ni tempat kita bekerja, dunia tempat kita beribadah, dunia tempat mendominasi, memperbanyak ibadah. Di akhirat nanti tempat menerimanya. Ndak lo bisa, antah Tuanku, nanti-nanti lo dietong. Tibo di kubua, nanti di kubua lo dietong bela. Manga lo itu ku pikia kini tu. Astagfirullah. Nantilah tibo dalam kubua lah tibo, "Ma rabbuka?" Apo lai sumbayang lai? "Ma nabiyuka? Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Itu nanti telema ka ditanyo nanti, ya. Sumbayang ajo dapek dek malek. Siapa Tuhan? Alang kapalang manjawab ko, Pak, ndak banyak ko bisa ko, Pak. Nan ditanyo tu Tuhan, ndak namo Tuhan doh. Kalau namo Tuhan ditanyo, Allah jawab. Kalau ditanyo ko Tuhan, kek sia angkau patuah di ateh dunia? Iyo ko.